Gokoenda gokouga bono kwairana iga aria ase gwa ase gwa ase gwa ase gwa ase gwa gwachaete, bono kwarora ng'a noo amatumaini are. Kweba ng'a omonto oywo abwo ase amatumaini are, nere ngotwara are amatumaini ande amang'ao gochia ase ande are ang'ao. Gwakwanire buya sana. Bono omosike oyio ogotigete, gose naye kwamotigete? Aa, tari Nchera naki nchera tei omanyete. nchera teiyo, bono mbora ngokoeresa ande, omanyete obwate ebirebere timanyeti chibiribiri echi ng'a okogenda Ekero okoona nagotebia omwana gose oyo bono onye naye gose kabwate naye ebirebere osimekire. ninche agwete, kwenderere. Omanyete inche egento nyangete nyancha amo korwa rero bono tiga ngotebie, ko ngokwana tegerera nkore, naye omanye gontebia ebirengererio biago, bono oroga, naki otagete nkoerese naye o understand. Gose ninche ntaete ngokonya. Inki bono ogonkonya onye gokogonya totageti oigwe egento Bono oseng'erese Gotiga nako aywo. Bono bono. Ondoche ninkoeresa aye togonkonya. Gwatebirie mama? Inki bono ngotebia mama ebi nebinto ngochi gosansa na mama ng'ere. Inche ngomotebia inde omanyete. Omote omotebi? Eh. Motebia temanyoreti omwana isiko, bwangire koreta omwana omochie. Eh. Onye koigwa omonto ngoakware amagoro amagoro buna. Nagocha koigwa. Kwanya koigwa inche tindateba ngoitwa ore, kwanya koigwa omonto ngoakware amagoro obunwe, gose obunwe okogoro. Bono okobunwa okogoro ngai gwasoa. Bono ogotebia mama mbobe gose mpaka amotebie, orenge tininkire? Eh, buna ogocha kwang'a chigasi iga inche na omoiseke oywo, kwanza nkamati, eh nkamati ntaete achiche, ache gosibia chianga echi chiago, mimi nimechoka. Ntaete boire, inche nyanchama, gose mokeira, oire oire omwana, gose onchomba ang'e omwana antige, utadu eh, gose naye kwaye gototianera nyore omonto okominyoka iga iga ogonsendera egetore naria akorera, aye gwachire kwaenanire egetore isiko mpaka ntebie mama, ntambia mami. Eki eki naki ntatete gosangira naye igoro y'amang'ana ayio gekogera, obwate ebirebere, obogusie omonto omogusie agoteba iga, chiira ama chiira amang'ana roti. Gose mama ngotebie ing'o Tiga na amang'ana natebirie naende, y'ebirebere. tunataka mtoto. Tokoenda naye monyore nonchomba rende orete omotigere. Oyio totete oyio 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 otige otigete isiko Aye, oyio kora iga. eh, mpaka ntebie mama, Kora iga, kora nyasima iga. iga nyasaima iga. Kora iga God nya- sure mpaka ntebie mama. Kora iga nyanchama. Ah ah. Kora iga, kora iga, kora iga kwanza Nkore kwachire na ebichunya. Kora iga. Nkore ki? Imoka aye. Boigo naki ore iga rero ah, gochancha barabwo ase abanto abachancha naye. Tata ogompaki buna egari, ngacha, ngokorigia, yaani oro ombekete mpaka ebiburi, igo mbuya? Twakore. Nabeire. Teba bono eki kware goteba. Ntebe, Eh, nki oroche mbwenerete goteba? hai, naigwerete esimi. Ogwacha agonchonkoa gose ngoeta gwenge ntwateba ntomerana? Gose inche naye nare korigia. Ondigi. Bono natete ngokorigia manual. Eh, ase eng'encho automatic yasinyire. Kere yasinyire, ngokorigia na nakorigia baba nkaba richara. Eh. Eh. Bono namuete ng'aki bera na egetugi keria kiago kia omosacha ntiga. Nabo yaikeire abwo. Yaikerete korwa moiso onde rero bono ne repeat. Chibesa chiane kwanza oria agokana naye bono nkagerete naye. Inche gaki besa chiago timbwati tata obwatete akong'u. Aye nkobwatoka ande. Bwatoka Bwatete akong'u. Inche nchibwate agwo. Eh, ogoikere agwo. Gose nororo. Omanyete ase okong'ikina inche nabo nkogoikia. Goicha bono goikire bono ore ri odressed rikanika bono. Bono buya. Chindege okorosia. Nkwanya korora abanto badresseti iga inche emiujiza. Eh, ma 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 machi sana echima. Inche ndoche oborabu. Chinsiaga echi igaa. Igo ndoche oraire. Igaa noo abanto baikeire. Eh. Richoni eria riago Bono- ndiakorora ekero ogo ogocha. Ntaiyo aye esiekeire, oikeire mpaka okobeka chislippers, bore yaani naki bono kwabeire, kaikwerete chianga? Echibetwe korwa omosungo ekero nasibete. Chikaibwa, omo- omokungu oyio ogochete akaiba. Mokungu ki bono okonya gokwana aye? Eh, omokungu oria Gose inki giakoreta kwanza? Oria o- Eye nenchera tari bo? Eh. Nimbwate epersonal meeting, inde echairman, inde esecretary, inde etreasurer, inde mpaka ewomen rep ase emeeting yane. Personal Tintageti meeting igo bono disturbance. nere eyore. Eh, ng'aki Aye oroche ore nde. gowekora. Narorire. Eh. Narorire aye ase goika ime. Ng'aki gwateba? Ntori reri torianya koirora matangazo. Nare chinsa chire. Omwana oyo korwa mambia bwagachiete ataraakana ake esimi, nimanyete nki kiaria omwana oyo? Ango eh, esimi yasoire nyigwete. Eh, kemonto, bwakire? Eh, ntwa mbuya tore. Kayia ogotoka? Eh? Mm. Hmm. Kemonto, nki bono giakori? Nki ogokora emechie otataeti gocha mino igaa? Togocha orore nore amo ng'aki twabokire korwa esugukuu oborete pi, kemonto. Arari, etaoni, ogokora ki oo? Kemonto nkarenge nkogokania emechie, kemonto esike kwabeire omonto omonene. Omwana ere ng'ai kwairete? Ore na omwana, ogotara na omwana etaoni? Tagontebia nachia abe omosani oo hapana, ogende emechie ogende na omwana eh, omwana oyio kwanza ise nachete komorigia igoro iga iga. Inki otagotigera omwana mbere nere igaa? Okamanya ng'a ngocha arenge ache komoiba okarora otame nere, mbori komotiga nonya are komoira gese na oyoye, inki ogotamera otama na omwana? Kemunto ere nagotebia esike, kwabeire omonto omonene, ogamberwe boire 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 indi kaa oraigwe eh. Naye ngotebia, tegerera ango. Koranga omobango, naye ntaete korora iga iga nomwana oyio. Inche mang'ana ayio ogontebia ng'a ore ase omosani oo obosongo iga abwo, tintageti, mino niga. Kemunto, inche okoiraneria igo? Inche mama omino, inche ogotebia igo? Kemunto notama boire boire boire, maiga ane nakorete, manya nche enyoko. Eh. Ekwabutora esimi? Kemunto, Eh, nki eke bono omwana oyo akonacha esimi yane? Gati inche naaka, ase inche naaka esimi nki akobutorera? Naende bakamoakera. Hmm. Okombeka bisi Kemunto? Naende bakangwakera, manya inche enyoko, goika ngore kogotebia eki nare kogotebia. Obeire mutecha. Nki eke bono gaki? Akondimeria esimi inche mama omwabo. Namanyete ninche ndagere ase obogima obo asucceed gose afail. Kemunto, ng'aki bono ngokora omwana oyo lakini kananyigwe?